Okay, yari na isab kita magbalik, biya' malugay wala' sugpatan in amin video ta about amin Visual Basic yaun. Continuehun ta, misan daw kuman amin maniyu'-tiyu' pangadjian. In topic ta sa video ini, bang biya' diin paghinang sin database, ubus i-connect ta madtu pa program ta laung ta. Atawa amin form, amin field ini. Ha supaya amin mapaguwa' mu, atawa ma-save mu in database sa type mu rin di laung ta. Awn two ways, amin pag-connect sin field ini iban sin database. Pagtawagun laung niya, amin through programming code, iban sin through designing. Muna-muna, maghinang na kita database sin, amin paglunan ta sin data. Sin laung ta manga record, pa supaya siya ma-save. Unu in usalun ta? Adtu kita pa Microsoft Access. In pag-usalun ku, version 2003. Kasi biya' in 2007, di' niya ma-recognize as database. Di' ku mayta', di' ku kabayta' in cause niya. Anyway, usalun ta in 2003. Kasi sa usalun mu in yaun, sa' save-un mu as, save as 2003 version. Mu mahinang di' na 2007. So, mausal mu yadtu siya. Okay, so, usalun ta in 2003 ini. Hinang kita database. New. Blank database. Ubus, butang ta my sample hadja yaun. Unu, ikaw na in bahala'. My data. Butang ta my database. Okay. Ubus yadtu, create. Ma-save ini duun siya, my document. Kajari isab yan, pindahun mu, hawnu kabayaan mu ma-save in database. Then, create. Okay. Ubus, adtu pa design view. So, kita' mu na rin diin, field name, iban data type. So, unu-unu na manga field in hi-save mu. So, biya' sa sample ta yaun, in duun ha Visual Basic hinang ta field, two ra in taud sin field ta. I mean, employee ID, name, iban sin address niya. So, didtu ha field yaun, database, table niya. By the way, in database, ha lawm sin database, awn siya table, table. Kasi makajari kaw maghinang mataud composed of many table. I mean, mataud table, table 1, table 2, atawa, I mean, laung niya, laung ta, in ha lawm sin database mu yaun, yaun in employee record, yaun in expenses mu, yaun in stock mu, hambuuk da siya. Pero ha lawm niya, mataud siya table, table. Aku na mapa-explain tuud, kuwan tuud about table yan. Kitaa niyu hadja. So, rin duun, hinangun ta duun ha field name, ID number. Ubus in data type niya, unu in intaru mu duun ha ID number yaun. So, bang sawpama number, butang mu siya number. Bang sawpama text, so text. In text ini, kajari siya number, atawa letter, or mix. So, sometime, mag-usal in, awn ID number, taga text. So, usalun ta text. Okay. Ubus yadtu, in name, ngan yaun, damikkiyan, text siya. In address, ay, sorry, address, text siya. Kasi awn siya manga street number, code number, o zip code. Ha. So, lamud-lamud siya. Makajari siya number or mix in text. Pagka number, number sadja. Okay. Ubus yadtu, save-un ta. Table yaun, ngānan mu siya. Tama mu, sample employee table or TBL. Or TBL employee. Hati niya table employee. O shortcut niya M. TBL emp. Pwede na lang, employee na lang. Employee. Okay. Ito, okay mu siya. Okay. Kasubu siya ba ini, there are no primary key defined. O, optional lang ini. Kajari mu siya hinangan kasi awn siya mag-automatic, I mean, field hinangan niya didtu. ID ha supaya biya' naka-index in data mu. At index ini biya' arrange. So, makajari mu yan answeran yes, makajari no.